leysa úr ánauðum 50 fjölskyldur fyrir nokkra milljónir króna og það getum við gert þó við séum fá. Þannig við getum gefið fólki nýtt líf og það það sem Jesús sagði okkur að gera. Þannig að við ætlum að halda áfram að bara efla Guðs ríki og gefa fólki líf. Amen. Amen. Lord Jesus, thank you for this gathering. Lord Jesus, thank you for the gift that you have given us. We are here to worship you again. We are here to worship you again with the substances that we received from your hand. Lord Jesus, I ask you to accept it. I pray in the name of Jesus. Amen. Við erum búin að vera með Alfa núna fyrir áramót og líka aftur núna. Á ég að standa uppi frekar og heyrist minna feedback. Já, og ég ætla að lesa bara orð og biðja. Ég ákvað að lesa uppáhaldsversi mitt sem er í Jeremía 29 og það stendur: Því ég þekki sjálfur þær fyrirætlanir sem ég hef í hyggju með yður, segir Drottinn, fyrirætlanir til heilla en ekki til óhamingju, að veita yður vonarika framtíð. Þegar þér ákallið mig og komið og biðjið til mín, mun ég bæn heyra yður. Ef þér leitið til mín, muni þér finna mig, þegar þér leitið mín af öllu hjarta. Amen. Og mér finnst þetta bara eiga svo vel við Alfa-hópinn, að Guð hefur áætlun með líf sérhvers eins. Heyrið þið þetta hljó líka? Já, á ég ekki bara að tala ógeðslega hátt? En það er ekki bara í lagi. Já, mér fannst þetta bara vers eiga svo vel við. Með þess. Það er bara skemmt. Halló? Já, miklu betra. Já, mér finnst þetta svo ótrúlega gott vers að því að þegar við snúum okkur til Jesú og við leitum hans af öllu hjarta, þá munum við finna hann. Og hann hefur bara vonaríkt líf fyrir sérhvern og einn. Og þannig að mér finnst þetta, ég held mikið í þetta og mér finnst óbúslega gaman að sjá nýtt fólk vaksa í Guði og eignast líf í Jesú og taka þetta skref og uppgöta líf í fullri gnægð í honum. Þannig að já. En ég ætla að biðja snöggvast og svo ætlum við að heyra 2 vitnisburði. Þannig að já. Heilagi Faðir, ég lofa og tegna og ég þakka þér Drottinn fyrir þennan dag. Ég þakka mig koma fram fyrir þig og lofa þig og eiga samfélag og uppfræðast í orðið þínu Drottinn. Ég þakka þér fyrir að þú hefur leitt sérhvern og einn Drottinn og fyrir það að þú mætir sérhver með einum. Ég þakka þér Drottinn fyrir að við megum vera útrétt hönd þín inn í samfélagið okkar, inn á vinnustæði, í skólanum eða hvar svo sem við erum. Og ég biði þig Drottinn að bara leið okkur, viltu leið okkur til þess að bara vera ljós þitt í samfélaginu okkar. Ég biði Drottinn að fara fyrir fólki sem að stýrir bænum okkar Drottinn og bara eru þeir í stöðu að hafa áhrif, bara að þú leiðir þau og bara að þau mætti taka réttar ákvarðanir. Og ég biði Drottinn að fólk mætti fá að heyra þig og fá að meðtaka þig, Jesús. Við bara leggjum bara kirkjuna í þínar hendur, biðum fyrir leiðtoganum minna Drottinn og bara þú sért yfir þeim, vakir yfir þeim og fjölskylda þeirra Drottinn og bara styrkir og styðjir og gefur þeim visku. Bara takk Jesús, í Jesú heila nafni. Amen. Og þá ætlum við að byrja á Jan. Hann ætlar að koma og segja vitnisburðinn sinn. Svo ætlar Safi að koma eftir honum og deila. Halló. Góðan daginn.
Ég hef ekkert verið að pæla í eiginlega hvað ég ætla að segja, en já, ég flutti út hérna frá Íslandi þegar ég var 12 ára og ég flutti aftur tilbaka þegar ég var 18 og flutti út aftur til Danmerkur og ég hef verið þar úti í 22 ár. Ég hef verið mikið á götunni og í fangelsi út í Danmörku og hef haft mikið af erfiðleikum í mínu lífi. Og núna í endanum þá var ég bara mikið í fangelsi og þetta var ekkert að ganga og ég var trúleysingi áður og ég var algjör aktivisti, atheisti þangað til ég fattaði það að ég var að biðja til Guðs þegar ég lenti einu sinni í bílslysi og ég bað að ekki deyja og ég lenti á hjólunum og ég skildi ekkert af hverju og hvernig ég fór að þessu. Ég var á 180 km hraða og leiðin inn í vegg og ég komst bara út úr þessu. Ég bað til Guðs ekki að deyja og ég dó ekki. Ég drukknaði einu sinni og ég bað til Guðs að ekki deyja og ég veit ekki hvernig ég komst út úr vatninu en ég dó ekki. Þriðja skiptið ég hefði átt að deyja þar líka en ég dó ekki. Ég skil heldur ekki hvernig það gerðist. Ég vaknaði upp og gat ekki talað og var basically að deyja og ég bað til Guðs aftur að ekki deyja og ég dó ekki. Þá byrjaði ég að kíkja upp á við og ég fattaði það að ég gat ekki verið trúleysingi og ég var að biðja til Guðs og ég dó ekki. Þannig að það hlýtur að vera eitthvað sem að bjarga mér eða hjálpa mér að leiða mér áfram í einhvern skilning á þessu lífi. En þar byrjaði ég að biðja og fyrir rúmlega 8-9 mánuðum síðan þá ég í Noregi og ég ekki að segja að ég get séð inn í framtíðina en einhvern veginn í undirmeðvitundinni ég að undirbúa mig að koma hérna til Íslands á þess að ég veit það sjálfur. Á þess að ég veit það sjálfur ég að undirbúa mig til þess að fá mig vinnu og til þess að ég á svona staða í lífinu að ég í mikilli neyslu og ég hef nýkomið út úr einangrun, 2 ára einangrun í fangelsi og ég orðinn frekar skemmdur að þessari einangrun og ég hættur að geta hlustað á tónlist og ég hættur og ég skil það eitthvað upp í hausnum á mér út af því að ég hef verið einangraður svo mikið og ég bið til Guðs að fá þetta aftur að geta auðvitað að hlusta á tónlist. Ég er búinn að loka þessu svæði í hausnum og eitthvað gerist og ég er mættur á svona abandoned factory eins og ég er að mæta í vinnu. Ég mæti þarna alveg í 1 mánuð eða eitthvað og þetta er rétt áður en ég kem hingað til Íslands og ég byrjaði að labba úti alveg 5-10 kilometra á dag. Ég er greinilega að byggja upp eitthvað þol og byggja upp eitthvað í hausnum á mér. Og svo ákveði ég mig að fara til Danmerkur. Áður en ég fer þá pakka ég allt tónlistardótið mitt niður og ég er bara farinn. Platan
hata sjálfa mig einhvern veginn, ég má ekki vera í Danmörku, mér er á hendur úr landi þar og ég er á svona svæði þar sem ég veit ég verð handtekinn sko, og hendur inn og þú veist, ég geri það og ég enda svo með að koma til Íslands og bara, já, og þar veit ég, þú veist, hitti svona hjónapar sem segir við mig ekki fá þér fyrsta sopan, ekki fá þér fyrsta drikkinn og þar á meðan ég fer bara beint niður á Höfn og fæ mér vinnu, ég finn mér vinnu, þú veist, það er einhver lyftaragaur sem segir bara já, við sá auglýsingu farðu þangað og fá þér vinnu og ég geri það bara og ég hef bara hlustað á Guð og á sálina mína bara síðan sko og já, mér hefur bara tekist það mjög vel sko, ég hef komist út úr þessu erfiða lífi og er bara mjög ánægður með það sko, já, ekki hafa þetta lengra. Yndislegt, það er búið að vera gaman að fylgjast með honum. Mann fyrst þegar hann kom, hann var bara sveittur, bara stressaður og alveg nýr og bara nýfluttur og bara þvílíkt sem hann er búinn að fá að blómstra og gaman að fylgjast með honum. Savia, vilt þú segja okkur örstutt frá því hvað þú hefur gert í lífi þínu á þessum tíma? Savia kom til okkar núna bara í Alfa og er með okkur. Við vorum svona Alfa helgi síðustu helgi og það var mjög skemmtilegt. Góðan daginn. Heyrðu, já, ég einhvern veginn vissi hver hann var en þekkti hann ekki. Og ég man að ég sá auglýsingu af Alfa. Nema þegar ég ætla að sækja það þá var það hægt. Eða þú veist, búin að loka og svona. Svo fer ég í maraþonhlaupið og ákvað að hlaupa aðeins. Og það er ansi erfitt og ég man ég var komin á kílómetri 30. Hlaupa. Ég er alveg stopp. Ég næ ekki að komast á ég næ einhvern veginn ekki að komast áfram. Ég er alveg stopp. Það kallast running through a wall og ég bara gat ekki að hoppa, fekk svo mikið krampa og ég man að ég kom eftir það þá sá ég bara liggur við eitthvað bjart, kann ekki að lýsa þetta, bara svona ógeðslega bjart og ég fann einhver verið að tala við mig, segja mér bara halda áfram og ég held áfram og ég loksins komin út og eftir það þá sagði ég við mig, ég ætla að kíkja aðeins í kirkjunni og stutt eftir það þá postaði Katrín að Alfa vera opin aftur. Þannig ég ákvað bara að kíkja, bara æðislegt að koma hingað og maður er farin að þekkja hann daglega, bara hægt og rólega. Ég er ekki komin þar jafn langt og flestir en maður þekkir hann einasta dag og það er bara gott að vera hjá honum. Geta farið aðeins til hans og já, ef þið eru stressuð eitthvað, bara alltaf gott að tala við hann. Já, bara yndislegt að þegar Jesús kemur inn í lífið okkar að hann breytir lífinu okkar og það er það stórkostlegasta að þekkja hann. Við getum bara upplifað í þessu lífi. Hann gjörbreytti í mínu lífi, ég maður það og þó það séu 48 ár síðan og ég hef líka fylgst með honum bróður mínum og ég er svo glaður að sjá breytinguna í hans lífi og sjá hvað eins og hann lýsti kannski neikvæðu hliðinni en ég hef séð jákvæðu hliðinni í hans lífi að hann er svo gjörbreyttur mann og ég vil bara vitna það, hann tók skýrt og það nú snýst lífið ekki lengur það sem það snerist, hann hefur eignast nýtt líf, er það ekki rétt? Jú, nýtt líf, alveg nýtt líf, hann er nýr mann. Kom bara ekki svo langt með tíman ég Nei. var að koma. Já, hann kemur næst. Já. En við ætlum að halda áfram að lofa Guð og svo talar hann Snorri til okkar og það er kór sem að ég
heals all our diseases og hann læknar líka sorgirnar. Þannig að við skulum syngja hennar kór. He heals all our diseases. He gives strength to the weak. He fills my soul with His glory, and His blessings fall on me. He heals all our diseases. He fills all our diseases. He gives strength to the weak. He fills my soul with His glory, and His blessings fall on me. He heals all of our sorrow. Heals all of our sorrow. He wipes all my tears away. He fills my soul with His glory. His comfort gives me hope. He heals all of my sorrow. He wipes all my tears away. He fills my soul with His glory. His comfort gives me hope. His blessing gives me hope. It gives me hope. It gives me Light Of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
to see my sin upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it cost to see my sin upon that cross. I never know how much it cost to see my sin upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Syngjum þetta saman einu sinni. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether
Amen, Snorri, gjör svo vel. Maður kemur bara með óhljóðum. Góðan dag, kæru vinir. Friður Guðs veri með ykkur og fyll ykkur og hjálpa ykkur. Þegar við erum búin að stilla bergmálið af, þá fer þetta að koma. Við erum alltaf að taka upp samkomur og láta þetta fara svona út í kosmóið. Þetta ekki betra? Nei, það er slökkt á honum. Það er hver annar. Já, hún á að vera í gangi. Já, en hún er að bergmála. Þetta er betra svona. Það kannski grípur hátalarann. Er þetta komið svona? Við ætlum ekki alveg að æra ykkur, en við ætlum allavega að láta ykkur heyra Guðs orð. Þetta er allt slökkt. Sko, það er verið að... Nei, það er slökkt á þeim öllum. Þetta er eitthvað annað vandamál. Já, getur verið þetta sé hjá hann Kitta bara. En við erum nefnilega, vorum að fá ný tæki til þess að senda út og það getur verið ástæðan fyrir að við erum ekki alveg búin að stilla þetta saman. En allavega, friður Guðs og náð verið með ykkur. Við erum á afskaplega merkilegum tíma. Katrín, þakka fyrir að gefa ykkur þetta orð sem tókst í upphafi, að hann hefur vonaríka framtíð. Og þetta er mjög eðlilegur þáttur hjá kristnumönnum að við draugum fram þetta orð sem sýnir hvernig Guð tekur á málum gagnvart okkur. Hann hefur álit á hvað við erum að segja. Nei, þetta er örugglega bara þann hátalarnir grípa eða míkrafónir grípur sko. Já. En það er það sem ég vil segja við ykkur. Þetta skiptir máli að við höfum þessa hugsun að Guð, hann er með vonaríku framtíðina fyrir þig og mig. Og vonaríka framtíðin okkar, hún er miklu meiri heldur en 70 til 80 ár. Það er sagt í Biblíunni að æviár mannsins eru þetta 70 til 80 ár. En svo vitum við að Guð er með miklu lengri tíma fyrir okkur. Og við köllum það að vera eilíf. Því sá sem að trúur og hann glatist ekki heldur eignist eilíft líf. Svoleiðis að það sem við erum að kenna, það byggist á þessu alveg frábæra orði. Og þegar við aðeins förum að velta fyrir okkur þessum málum, þá kannski eðlilegt að við stoppum aðeins við og við getum spurt í dag, hvernig stendur á því sem er að gerast í fréttum? Af hverju er þetta heyra í fréttum alls konar styrjaldar átök milli gyðinga og Bandaríkjamanna og Írana? Hvað er í gangi þegar þessar þjóðir er að berja og sprengja á hvora aðra? Ég held að við mennirnir værum nú komið svo langt að við hefðum öryggið að fyrir rúmi og þið heyrið meira að segja utanríkisráðherra Íslands, hún telur öryggið okkar vera best ef við göngum inn í Evrópu, verðum í Evrópubandalaginu. Allstaðar eru menn að reyna að koma þessu þannig fyrir að við búum við eitthvað öryggi. Eina öryggi sem við höfum í alvöru talað, það er að vera í hendi Guðs. Það er öryggið okkar. Og þess vegna sendi Guð Jesúm inn í þennan heim, af því hann sá að heimurinn, hann kann bara ekkert með málin að fara. Og þið heyri jafnvel að pólitíski flokkar, hvort sem það er á Íslandi eða annars staðar, það er eins og þeir geti ekki tekið réttan pól í hæðina. Þannig að við þurfum alltaf að klúðra málum. Og við erum með þing Sameinuðu þjóðanna, það eru allar þjóðir í veröldinni að koma saman og þetta átti að vera friðarráð. Og menn ætlu að vera saman, tala saman, elska hvern annan og búa til þennan stórkostlega frið. En höfum okkur tekist það? Erum við ekki í sæli þessari veröld? Við tilheyrum NATO, það er samt ófriður í heiminum.
Svo til bandalag sem heitir Bandalag Austurlandana og þar eru Bandaríkjamenn og svo til bandalag sem við Suður-Ameríku og þar eru líka Bandaríkjamenn og þetta allt saman byggt þannig upp að við ætlum að hafa friðinn með því að leyfa mönnum að hafa sín vopn en við ætlum ekki að beita þeim. Og það alveg sama hvað við komum að málum, þá sjáum við líka til þess Frakklandsforseti. Hann var að segja frá því núna daginn að hann ætlaði að reyna að koma kjarnorkuvopnum Frakklands til fleiri landa að til þess að tryggja frið. Hvað að manninum ef hann getur ekki tryggt frið? Hvað að hjá okkur ef við höfum mannkynssöguna okkar bara síðasta öld? Og við erum ekkert voðalega gömul, við erum búin að lifa hverja styrjöldina af annarri. Hvernig stendur á því að við höfum síðan þetta orð að hann hefur útbúið okkur framtíð friðar. Guð hefur hugsað það sem að Katrín var að segja við okkur. Og það kom til mér núna daginn, þegar ég var að skoða þessi mál. Ég veit að þið hafi séð svona, þetta eru innsigli. Þetta eru gömul innsigli sem að menn hafa verið að finna. Annað innsiglið, þetta brotna, það stendur merkilegt nafn hérna á því. Og þetta nafn, ef þið kunnið hebresku, þá stendur Jesaja. Ef þið kunnið ekki hebresku, þá stendur líka Jesaja. Það alveg saman hvort þið kunnið að lesa það ekki, bara það stendur Jesaja á þessu handriti. Hvað þýðir það? Það var til siðs hjá öllum spámönnum Biblíunnar að þegar þeir sendu orð frá sér, skrifað orð, þá innsigluðu boðskapinn með sínu eigin innsigli. Þetta var ekki flókið. Þeir settu bara leirklessu á og svo ýttu þeir hringnum sínum á leirinn, svo bara fekk þetta harðna. Og yfirleitt fóru þetta gegnum eldinn. Svo komu tímar og tíðir og það var verið að kveikja í húsum, þá hertist leirinn og fyrir bragðið þá er verið að finna þetta, eigum að segja 2000 árum síðar, 2500 árum síðar, það er í okkar tíma. Og þetta segir mér það að þeir sem skrifuðu orð Guðs til okkar, þeir stóðu fastir við það. Þeir innsigluðu með sínu eigin nafni. Fyrir bragðið þá vitum við hversu gamalt orðið er. Hérna í þessu innsigli þá stendur Hiskía. Hiskía var Júdakonungur og það er afskaplega fróðlegt að lesa hvernig þessi saga er til vegna þess að þessi saga sem við höfum úr Biblíunni, hún er meðal annars fólgin í því að samspil Persa og biblíumanna eða gyðinga er skráð í þessa stórkostlegu bók. Og hvaða erindi á frásaga milli samskipta Persa og gyðinga til okkar í dag? Hvað getur valdið því að mér finnst vera ástæða að við tölum málin eins og þau blasa við, þú heyrir í fréttum og hvernig stendur á því að gyðingar og Persar eru enn þann dag í dag að berjast. Hvað er í gangi í okkar samtíma? Og það er eðlilegt kannski að við förum að spyrja, er þetta eitthvað biblíutengt? Er þetta eitthvað sem við þurfum að gerast? Vitið þið hvenær árásirnar voru gerðar núna á Teheran og Íran? Vitið þið hvaða dag? Þeir sögðu það var 28. febrúar. Og við segjum já, 28. febrúar, hvaða dagur er það? Í okkar Íslandssögu, þá er það dánadagur Davíðs Oddssonar. Var eitthvað merkilegra við það, heldur en í annan tíma? 28. febrúar síðastliðinn var hátíðisdagur gyðinga sem heitir Púrín. Og Púrín, það þýðir hlutkesti. Og við getum lesið þennan hátíðisdag, það er heil bók í Biblíunni sem heitir Esterarbók. Hún fjallar einmitt þennan dag, Púrín og þessa hátíð. Hvað var að gerast á dögum Estera drottningar sem á erindi til okkar í dag? Og ég ætla bara að spyrja ykkur, hafið þið séð myndina 300? Maður sjá hendur ykkur sem hafa séð myndina 300. Vitið þið, þessi mynd hún er söguleg.
Hún fjallar það þegar Persar réðust inn í Grikkland. Og það voru bara ákveðin grísk herdeild sem að stóð fyrir þeim og hleypti þeim ekki til Aþenu. Og þetta var svo merkilegt að þeir voru ekki nema 300 sem stóðu gegn 250.000 manna her. Og þessi 300 sem stóðu fastir fyrir, þeir stóðu svo fastir að það var alveg sama hvað hinir reyndu að gera, þeir voru brytjaði niður. Og Persakonungur, hann átti ekki svar. Hann sendi bylgju eftir bylgju af mönnum til að ná niður þessum 300 manns, Spartverjum, og þeir áttu að falla allir því að Persakonungur var með svo marga. En það bara fór allt öðru vísi. Og fyrir bragðið þá höfum við heilmikla sögu sem að snertir okkur í gegnum Esterabók, vegna að þegar konungur Persa kom aftur heim til Persíu, til Írans, þá vildi Vasti drottning ekki sinnast þessu manni. Hún vildi ekki sýna honum neina virðingu því þetta var maðurinn sem tapaði styrjöld. Hann var með skipaflota upp á 1000 skip til dæmis. Hann tapaði 250 skipum í einni orrustu við Samaris. Og þegar hann kemur til Persíu, þá var þetta konungurinn, hann átti ennþá stóran her, en hann gat ekki unnið neina styrjöld. Hann tapaði og fyrir bragðið þá fannst drottningu hún ekki þurfa að sýna honum neina virðingu. Svo hann tók sig til og hann auglýsti að nú vildi að fá nýja drottningu. Og það var farið að leita í öllu Persaveldi að einhverri konu sem að hæfði Xerxes Persakonungi. Og hún fannst, og hún var í heilt ár að undirbúa vígslu sína. Hún fór í bað á hverjum degi, hún var smurð með olíu, hún fékk nuddið, hún fékk snirtinguna. Þetta var glæsilegasta kona í Persaríki. Hún á heila bók í Biblíunni sem heitir Esterabók. Svo segir frá því. Hún komin til valda, orðin drottning Persa, og þá maður sem heitir Mordekai, hann ól þessa Ester upp. Og á hebreusku þá heitir Ester Hadassa. Og það ennþá merkilegra vegna þess að Hadassa blóm sem við á Íslandi köllum brúðarslör. Það Ester. Og Ester persneska nafnið en Hadassa hebreska nafnið. Nema svo gerist það að Mordekai kemur til hennar einn daginn og segir, Ester, þú að tala við konunginn. Það komið samsæri í ríkinu, það á að drepa alla gyðinga í Persaríki. Og það var ekki verið að tvínóna það, það átti að verða bara dráp á öllum sviðum. Gyðingar voru rétt dræpir í Persaríki. Og þá gerist það líka að Ester drottning, hún fékk skipun frá Mordekai að hún færi til konungsins og talaði við hann til þess að bjarga gyðingum frá ógöngum. Því að þeir áttu að hafa eins og hún var að lesa áðan, þeir áttu að hafa vonaríka framtíð. En það alls ekki víst að þó að Guð hafi í huga sér vonaríka framtíð fyrir þig, að þú sleppir. Það getur vel verið að þú standir höllum fæti vegna þess að þú hleypir óvininum að. Við eigum óvin sem heitir djöfull og Satan og hann ræðst gegn öllu því sem kallast Guð eða helgudómur. Svo það eins gott að við höfum vita á því að koma okkur í skjól. Mordekai vissi það. Komum okkur í skjól. Mordekai reyndi að hafa áhrif á Ester drottningu. Hjálpaðu okkur til þess að vera í skjóli. Að Persakonungur leyfi ekki fjöldamorð á okkur. Svo gerir það að Ester drottning mætir. Og við getum lesið þetta í 3. kapitúla Esterabókar, þegar hún kemur til Ahasverusar eða til Xerxes, og það segir, en eftir þessa atburði veitti Ahasverus konungur Haman Hamadatssyni Agagíta miskunn fram
frama og hóf hann til veggsemdar og setti stól hans ofar öllum stólum höfðingja þeirra með honum voru. Þessi Haman Hamadatsson, Agagíti, hann var einn af þessum mönnum sem að leiddi fram þessa ofsóknir gegn gyðingum. Og hvað þýddi þetta? Hann var búinn að búa til 30 álna háan gálga eða 15 metra háan gálga og þar ætlaði hann að hengja úrvalsmenn gyðinga til þess að ná sér niður á þeim. Hann þoldi ekki gyðinga. Og það er þá sem að Mordekai ýtir Ester drottningu að bjarga þeim. Og þið getið lesið þetta síðan í 5. kapitúla Esterabókar. Þá kemur fram að Ester drottning, hún útbýr veislu. Og hún tilbúin til þess að fórna sjálfur sér. Hún skríðir sig upp, fer í fallegan kjól, alveg klára á því hvað hún getur sagt og gert. Og svo kemur hún til Xerxes konungs. Og Xerxes konungur, hann hleypti ekki hverju sem að sér. Það var bil á milli herbergja og ef að Ester kom óboðuð inn í herbergi konungs, þá gat það þýtt hennar bana. Hún lifði það ekki af. Svo að Xerxes, hann þarna við hásæti sitt og eitthvað að bralla og Ester kemur í skrúða sínum og stígur inn. Og þegar konungur sér Ester, þá veit hann að Ester komin í þann farveg að hann getur svipt hana lífi því hann hafði ekki boðað hana til sín. Svo hann tekur guldsprotann sinn, réttir Ester og Ester kemur þess vegna til hans og það guldsprotinn sem hún snertir og það þýðir þú nýtur náðar, þú mín kona, þú frjáls að tala við mig og koma til mín. Og það verður gjörbreyting á kringumstæðunum og vitið á hvaða degi þetta Það er sagt frá þessu 5. kapitúla Esterabókar, til að fá aðeins að lesa þetta hérna innan bókar hjá okkur. En á 3. degi skrýddist Ester drottning konunglegum skrúða og gekk inn í hinn innri forgáð konungshallarinnar, gengt konungshöllinni, en konungur sat í konungshásæti sínu í konungshöllinni, gengt dyrum hallarinnar og réttir henni gullsprotann. Á 3. degi. Hvað þýðir það? Hver 3. dagurinn? Vitið þið hvenær Jesús breytti vatn í vín? Í öðrum kafla Jóhannesarguðspjalls, þá sagt á 3. degi. Hvaða samhengi á 3. degi í Esterabók og 3. degi hjá Jóhannesi á dögum Jesú? 3. dagurinn eitthvað merkilegri dagur heldur en annar dagur? Hjá okkur þetta ekki sérstaklega merkilegur dagur. Hjá gyðingum 3. dagurinn ævinlega brúðkaupsdagur. Þeir gifta sig alltaf á 3. degi. Og það svo merkilegt, þeir taka þetta alveg frá sköpunarsögunni vegna þess að Guð blessaði 3. daginn tvisvar sinnum. Hann fékk 2-falda blessun. Hann aðgreindi vatnið frá landinu og hann sagði landinu að verða frjósamt og búa til akra og blóm og annað þess aftar. Þetta var alltaf 3. degi. Og gyðingar, þeir nota þennan 3. dag til þess að stíga fram fyrir Guð og vígjast maka sínum. 3. dagurinn í Esterabók þannig samhengi við það að hún sem brúðar slörið kemur fram fyrir þjóðina, fyrir gyðingana og biður þeim griða. Hún að biðja nýtt líf. Hún að biðja annað tækifæri. Hún að biðja að við fáum að vera í hendi Guðs. Hún að biðja að áætlun Guðs komi fram hjá gyðingum. Við erum að tala svona árið 600, 550, eitthvað svoleiðis, fyrir Krist. Þannig að ef við förum að leggja saman, þá sjáum við þessi saga í Esterabók í það minnsta 2500 ára gömul. Á hún erindi til okkar. Og Guð sem hefur vonaríka framtíð handa okkur. Hann með vonaríka framtíð fyrir gyðinga og við höfum þessa stórkostlegu sögu í Biblíunni hvernig stendur á því að við erum að taka mark á þessu gamla orði. Svo til þess að
tengja okkur aðeins saman við Persaríki í dag, þá ætla ég aðeins að fá sýna ykkur hérna. Þetta er bara, ég keypti þetta blað ekki alls fyrir löngu. Þetta blað á ensku og fjallar bara Biblíuna og aðalega sagnfræði Biblíunnar og hvað fornleifafræðin er að segja við okkur. Og þá taka þær inn á okkur eitt dæmi tímatal gyðinga. Og þá sjáum við tímatalið okkar og tímatal gyðinga. Og í þessu tímatali gyðinga þá komum við að þessu merkilega, það sem að við köllum Púrim, hátíðina, eða hátíðina með hlutgestina. Og hvenær er þessi hátíð hjá gyðingum? Jú, febrúar, mars. Þið sjáum að mánuðin er alltaf látnir hlaupa yfir, því að gyðingar eru með 20 daga í mánuðinum, við erum með 30. Og það tunglmánuðurinn sem að gyðingar eru með, þeir eru aðeins öðruvísi heldur en sólarúrið okkar. Nema gyðingarnir vita að sagan Esti drottningu og sagan áframhaldið á því sem að við erum að tala í Biblíunni, það er ennþá sagan sem að tengist dagatali gyðinga. Hver kannast ekki við það að það búið að vera mikil spenna milli Persa í dag og gyðinga? Munið eftir þessu hérna. Þetta birtist í Spiegel. Þetta var fyrir nokkrum árum og þetta er Ahmadinejad sem var forseti Persa eða Írans og hann var að leggja drögin að því að þeir myndu búa til kjarnorkusprengju. Og hvað ætlaði hann að gera við kjarnorkusprengju? Jú, henni var bara ætluð einn staður til að fara á og það var Tel Aviv. Og við virkilega að horfa á það að í gegnum aldirnar búið að vera spennu ástand ríkjandi milli Persa og gyðinga. Mega gyðingar ekki vera til og þið heyrið hjá okkur sjálfum. Meira að segja Ríkisútvarpið og fjölmiðlar á Íslandi, þeir hafa flutt okkur fréttir frá gyðingum. Hvað er að kalla? Er ekki að kalla þjóðamorð? Þeir hafa ráðist ómaklega að Palestínumönnum og eitt þeirra ríki stólið þeirra landi og svo framvegis. Við erum búin að heyra þennan áróður og það er verið að skila okkur, gyðingunum, í þá stöðu að þeir eiga bara ekki tilveru rétt. Hver segir að þeir eiga ekki tilveru rétt? Þeir hafa nefnilega mjög stóru hlutverki að gegna. Það kemur fram í ritningunni að þeir hafa þann tilgang að þeir eiga að vera staddir í Ísrael við einn atburð, sérstakan atburð sem í mannkynssögunni og framundan. Og þessi sérstaki atburður, hann kallað á okkar máli endurkoma Jesú Krists. Því að þegar Jesús kemur, þá mun hann stíga fæti sínum á eitt fjall í heiminum. Eitt fjall, það er Olíufjallið. Og hvað er það statt? Það er fyrir austan Jerúsalem. Þá mun fjallið klofna. Og hvað er Jesús Kristur að koma til að stíga ofan á eitt fjall? Jú, hann er að koma til þess að stoppa allar styrjaldir. Hann er að koma til þess að stoppsetja sitt ríki. Hann er að koma til þess að breyta kringumstæðunum. Hann er að koma með vonaríku framtíðina, bæði fyrir þig og gyðinga. Hann er að koma okkur til heilla. Hefur áttað þig á hvað ritningarnar að tala um? Í dag horfum við á það að Persarnir, þeir eru ekkert að berjast stríðinu til þess að bara ná sér niður á gyðingum. Hafið tekið eftir hvert að senda eldflaugarnar? Kúveit, Kýpur, Tyrkland. Af hverju eru Persar að senda eldflaugar á öll þessi ríki? Sameinuðu arabísku furstadæmin, Sádi-Arabíu, það eru öll lönd í kring. Þau eru meira og minna undir sem skotmark fyrir Persana. Af hverju? Verið að safna öllum þjóðum til sameiginlegrar styrjaldar. Og þið vitið það alveg, betur jafnvel en ég, að ef einhver ræðst á ríki, þá fær hann svar tilbaka. Þess vegna segi ég, það er verið að kalla okkur til þeirra stundar, þar sem að Biblían að benda okkur á
að er mjög hættulegu tími þegar þjóðirnar í Esekiel 38 verða kallaðar allar á Ísraels fjöll. Það skiptir máli hvar við stöndum þá. Það skiptir máli að við stöndum í hendi Guðs og við tökum undir það sem að Davíð sálmur segir, sæll er sá situr í skjóli hins hæsta. Og ég get ekki boðið ykkur betri boðskap en þennan að í þessum kringumstæðum sem að við erum að horfa á og við heyrum að þetta eru bara daglega fréttir í dag, þá eigum við aðeins einn stað sem er öruggur í hendi Guðs. Það er staðurinn við Guð almáttugan. Það er staðurinn þar sem Jesús Kristur ræður ríkjum. Það er staðurinn sem við erum að boða að fyrir hans benjar erum við heilbrigð og fyrir hans dauða og hans blóð eigum við fyrirgefningu syndana. Og það er svo mikilvægt að við tökum mark á þessu með því að segja: Jesús, hér er ég. Láð mig sitja í þínu skjóli. Láð mig sitja hjá þér. Allir þessir atburðir sem ég er búin að tína til núna í dag, þeir hafa sögulega ástæðu, þeir hafa bergmál úr fortíðinni, þeir eru að koma allir fram hjá okkur í dag og menn sem eru að klóra sér í kollinum og segja hvernig stendur á því að Persar eru að gera þetta og akkur eru Bandaríkjamenn að sprengja og akkur eru gyðingar að sprengja. Hvað er í gangi? Það sem er í gangi, við erum komin á þeim tíma að Guð leyfir ekki hinu illa verða öllu lengur á þessari jörð. Hann er að undirbúa komu sína. Guð ætlar að stíga niður á fjallið, Olíufjallið. Jesús Kristur ætlar að vera sá sem stillir til friðar. Það er búið að reyna að gefa mannkyninu tíma í yfir 2000 ár til þess að búa til friðaríki. Vitið þið hvað það er að finna? Vitið þið í hvaða ríki er aldrei neitt ófriður? Meira segja Íslendingar sem eru búin að vera herlaus þjóð frá því á Sturlungaöld. Þegar þeir voru á sínum tíma undirlagður af svona áróðri, norskum áróðri, þeir vildu endilega ná Íslandi undir konungssæti Noregs. Snorri Sturluson var búinn að skrifa okkur hvernig Noregs konungar höguðu sér. Leið og konungur réði yfir landi, þá varst þú búinn að missa eignarréttin. Konungur réði því hvort að þú ættir húsið eða jörðina. Konungurinn gaf þess vegna sagt: heyrðu, mér líka bara ekkert við þig, ég vil bara gefa landið þitt vini mínum sem er hérna og hann er bara mér hollari heldur en þú. Og íbúar landsins þurftu að sitja og standa alveg eins og konungunum þóknaðist. Jesús Kristur er ekki þannig konungur. Hann gefur örlátlega. Hann gaf sitt eigið líf. Hann gaf sitt líf til þess að þú mættir eignast eilíft líf. Við erum að tala alvöru skipti. Við erum að tala alvöru vöruskipti. Þú gefur honum þig og hann mun gefa þér eilíft líf. Hvar er öryggið þitt? Hvar getur verið öruggur í þessum heimi? Ætlar að sækja lið við Bandaríkin eða Evrópu? Ætlar að sitja þar í skjóli? Nei, við þurfum akkurat að átta okkur á því. Við erum komin að þessum tíma að við þurfum að hafa Jesú Kristinn drottinn okkar. Hann er frelsarinn, hann er lausnarinn. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra í dag, kæru vinir. Ég geti sagt ýmislegt í viðbót, en þetta er orðið bara ljómandi gott núna. Það sem er erindi mitt er þetta: gefum okkur Guði á vald. Gerumst lærisveinar hans. Látum orð drottins óma og hljóma og tökum mark á því hvernig tímarnir eru, því að eina örugga svæðið okkar er í hendi Guðs. Hann er frelsarinn, hann er lausnarinn. Fyrst hann er skaparinn, þá veit hann alveg hvernig á að ljúka þessum erfiðu málum. Þú þarft ekki að óttast framtíðina þegar þú ert í hendi Guðs. Þú þarft ekki að óttast dauðann þegar þú ert barn Jesú Krist. Og það var gott að heyra það þegar íslenski daminn
bað 3 sinnum að fá að sleppa við dauðan. Hvað gerði Guð? Bjarga honum. Það eðli Guðs. Að bjarga okkur úr höndum dauðans og við fáum að segja við Jesum eins og þú vilt gefa mér líf, þannig vil ég taka á móti þínu lífi. Heyri amen. Þetta skiptir máli fyrir okkur og þess vegna skulum við biðja saman. Ef þú vilt fá fyrirbæn, þá erum við hér. Ég ætla að bjóða ykkur að rísa á fætur. Ég ætla að enda þessa predikun mína bara með því að taka fyrir þetta bænarefni og við segjum bara við hann, Jesús, hér ég. Veitir, bara Jesús, hér ég, Drottinn. Þakka þér fyrir að við koma með framtíðina fram fyrir þig og okkur sjálf. Þú veist nákvæmlega hvað okkur er til heilla og hamingju og takk Drottinn minn fyrir þá spámenn sem þú hefur notað í gegnum tíðina sem hafa verið að segja söguna og birta vilja þinn og gera okkur kunnugt hvernig þú ferð að. Þú komst sjálfur inn í okkar kringumstæður og þú tókst dauðan á þig og þú tókst sjúkdóm okkar á þig, elskaði Herra, ekki til þess að við verðum undirlögð, heldur til þess að við verðum leyst, við verðum frjáls. Þú gafst okkur líf fyrir þitt líf. Þú gefur okkur lækningu fyrir þín sár og því bið ég, viltu græða alla þá sem hér eru inni? Viltu græða alla þá sem heyra í mér, Drottinn? Viltu leyfa náð þinni koma yfir? Og svo getum við sagt saman, Jesús, þú ert sonur Guðs. Ég vil gefast hér og vera öruggur í þínu skjóli. Í Jesú nafni. Amen. Og þið veitir, hann fyrirgefur syndir og hann rita nöfn okkar í lífsins bók og gott betur það, hann skrifa nöfn okkar í hendi hans. Megi ná Drottins Jesú Krists, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda vera með ykkur öllum. Amen. Gjör svo vel, Kitti minn. Amen. Ef einhver vill fyrirbæn verið þá velkomi hérna fram og við biðjum með þér. Við ætlum að syngja hérna einn kór að lokum og hann er lofgjörð til Drottins vegna þess að hann er sá eini sem á skilið það að vera lofaður og upphafinn. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified in the heavens. Be glorified in the earth. Be glorified in this temple. Jesus, Jesus, be thou glorified. Jesus, Jesus, be thou glorified. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord in the heavens. Worship the Lord in the earth. Worship the Lord in this temple. Jesus, Jesus, be thou glorified. Jesus, Jesus, be thou glorified. Jesus, Jesus, be thou glorified. Jesus,